Sób lamba ciya? Sób lamba ciya. Batta ciya. Ei ze. Abdullah, honna Abdullah? Sir, আমাদের ভাইয়ের কইতেছিলাম যে, স্যার, আমি, স্যার, আমার ভাইয়ের কইতেছিলাম যে, স্যার। Añí to bura manúc, añí kissú no. Añí kissú no, bura. No faribó, botá ekkán hotá sual asé, añárar ainne to manúc asé. Añárar ainne to dibar hotá. Ó, sairó zon, dhoóñr dhoóñr sairó zon, itara. Añárar to no, añárar onumoti loi, ói ere, aijja procacon beggún loi. Aijja tora mara mari sóijjo na. Itara. Kiyólla ainne, ó hattú onumoti loi de, añárar onumoti. Tora dara mari fare, dara mari fare. Aijja tora beggún hosto faibo de, unor darai, no? Añí fusár loi háli handi añí, hotá loi beinna tui salan zabi goi. Tui loi nuaile, 10ta baze. না, আমি কিরকম দেখে তো স্যার, আমি এখান থেকে পাইছিলাম স্যার, আমি এখান থেকে পাইছিলাম, তাহলে পাইলে এখান থেকে আমরা আর আমি ভুলে গেছি। Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Aziya 25 tarík Februari 2022. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé naki beci kúci ezahar goríyum, na perecani ezahar goríyum, buzí no fare de thoóñca. Allar gozzob, héen zoltittú zolti aiyóre fora gái, cis yíanoré ekkán ajib or garib, dahóti dase bafon sa. Kutufalong Lambacíyatti kissú manúic dóijje. Dóijje de ítararé Allaye rahmot gorók, incáallah. Ar dui ekzon zodi gorib gonda bála maincór fuain táile ítararé Allaye raha gorók. Bakigínoré incáallah zeddúr zai fare Allar mazé eddúr loi zaibó tarár amol mozin. Incáallah, ítarar amol mozin zeddúr zai fare, héddúr Allar mazé loi zaibó. Allaye toufik douk. Hé decór fulic fiyada ziín asé híinoré. Allar gozob foitte dheri nái. Ikkiní goríyore cissán daháiyum, ziyanot mazé onorattú ekkán sokun ó. Gedún Rohingya dóijje, hode dóille, Nur Fattire gilla perecan dahá, aijja ki eto kúci kúci fon fon mikká lager en hod dóille, dilot mazé cánti mile. Ki mile? Dilot mazé cánti mile. Étalla yián óilde beci dhoóñr hotá. Dilot mazé cánti mile yián, fottí zone cánti milai no fare. Goto Dicemborot, Novemborot 23 taríkka ekkán Hormura farar kilip tullílam. Hormura farar ekkán gasar agattú militariye laimto gái hoóilde. Militariye hoódde ki, tui lamai, bonduk tonduk loiyóre laimmai. Laimiyóre ikkán ítararé di félaiye, dóra di. Hodún maincóre nuksan goijjé, héndilla ekkán kilip lamai dilam. Kiyá, iín Hormura farar, farar maincé diyé dé hétalla, noóile esbat sára honó hotá, dokument sára honó hotá, maincé ziyánor uore ekkán hatgana biccác goré, te yían uddá zaibógoi. Étallai e farar maincé dile honó forok noforé. Manúic ín mozut asé, zar bái moijjé, zar baf moijjé, zar fua moijjé, manúic ín aijjó mozut asé. Kilif yíanor mazé añárar uggúa furan tonzimor faáthor de asé ukkán kiccú hotábattára uiththíl, tará goijjé dé. Héndilla ítara faijjá ókkolore sóbut diyé yíanor zoriya. Yar baade zaiyóre yían óilde Novemboror 23 taríkka tullílam dé. Disemboror 20 taríkka, 22 taríkka zaiyóre añár górot mazé, óbi añár górot. Étalla dilot mazé cánti mile en hoiddé. Cáf Miya Kutufalong Lambacíyar mazé táke dé Cáf Miya zibá hoór háilla foóru dóijje. Yar age hítar ekkán bídiyo neillíl, maiyafua uggúa, cúndori uggúa maiyafua loiyóre boardingot mazé e de asé, ulongo filim banadde héndilla uggúa filim ó neillíl. Ek minitta filim, íte nize baze. Íba óiye dé Cáf Miya. Í táke dé Kutufalong Lambacíyar mazé. Hé Cáf Miyar fuain dé, fuain mani íte biyaiyé dé fuain no. Íte uddá zodi 425 or adda duñredde óile magir fattit, tóile te de asé ín gorí farer né, tattú fuain hoçé faibo. Táile ó táit fare, biya cádi goillé ki Allah no dibo né? Hé Cáf Miyar tí ziín hodún bura nosoli fuain loi raikké. Hon faáthor fuain, aññí yó hoilam dé furan tonzimor uggúar, furan uggúa gasar agattú lamai. En hoilam dé RSO. Hé faáthor fathi, Cáf Miya hoódde íte. Tóile íte hodún bura manúic toiyar gorí raikké, ziín háilla dóijje, tare só, foóru só. Dórouk, no dórouk, Allar gozob foillé dé, morgán foribó buli hotá asé né, hotoban dola gorí tarár fiçe uore foijjé. Añár góror mazé kiyé nái? Añár górot maa baf dunúa bade kiyé nái? E maa baf dunúar héçe zai, e Cáf Miyar fuain dé, añár maa baf 75 bosór, maa 60 bosór. E Cáf Miyar fuain dé, cót dui cót fuain dé zai gíri dóri kolóniré, ziyán lain gór asé, góroré gíri dóri, añár baforé maaré dhaki, tor fuaye RSOr bicí bonnai gorér, toré WY lagai diyoré, hókumotoré, sorkaroré dóra diyum. Tor fuaye RSOr bicí burai gorér, toré añára eçé señsaiyum. Rasta rasta, ruçe ruçe señsaiyum. Tor fuaye RSOr bicí bonnai gorér. Toré zodi sorkare yó no nizadde óile, añára eçé señsat mazé mariyóre fura felaiyum. Tor fuaré maná goris. Zeto dóilla aññí ar kiccú no hoóidde eriya, hodún hotá hoói no faridde no hoóidde eri dóroné, héndilla bura ara alfaz estemal gorí, cót dui cót fuain ai, kolóni anoré gíri dóri, mani lain gorí anoré gíri dóri, aiyóre e 60 bosóijja, 75 bosóijja, gór híyanot mazé faní loi dibolla uggúa manúic nái. Jiran ókkole diyan bát fargaira faát diyóre dilé hítara hái fare dé. Jiran ókkole dake bazare jiran ziín asé, híine hoor soor dúi dile ítara findí fare dé. Héndilla hodún norom maincóre e Cáf Miya ar Cáf Miyar fuain dé zaiyóre dóñk diyé dé, yar age accá kásá zindigi guzara gorédde ítara. Tóra bohút e hátgana gas zor wagaira maincóttu noó, ke hátgana bura maincóttu ó, moóile daka bazar ziran bekkúne zane, accá kásá zindigi guzara gorédde, alhamdulillah. Ítara dóñk diyar mazé, ítara hoore soore, mane, hodún gór agaguraré gíri dóri, sairó dahottí maincé toóñca safan gorí, gór agaguraré gíri dóri, añár baforé maaré buá garai, Tuáñrare eén goijjúm, eén goijjúm, eén goijjúm, fólanare deikkór né eén goijjí de, uitare deikkór né eén goijjí de, itare deikkór né eén goijjí de, tuáñrare eén goijjúm de. Tuáñrare eén goijjúm de. Hodún 60 bosór edde 75 bosór zoggo manúic. Héndilla maincóre tui zaiyóre dóñk diyar mazé ma, hékku biyaram dhor híbat mazé. Añár ma dhor híbat mazé, noóile yar age alhamdulillah, goto 2 bosór age óilde, 3 bosór age óilde, onorare hóbor hoilam. Añár ma walla dua goijjó en hoilam, beci biyaram. Ebarot mazé zibá itará zonor fore, dóñk diyóre, itará de agamotá horos soro gorí félaiye. Hodún 60-70 bosór, 80 bosóijja maincóre zodi héngori dóñk dódde óile tui. Cáf miya, cáf miyar fuain ziín háilla dóijje. Tóile tui héinla dóñk híbar mazé Allar rahámot añár ma ekkuare duniyaittú fúrai giyói de. Ar hoiyátte Allar ot loi giyói, moot Allaye bade kiyé gorí nofaré. Mogor waja ite. Kiyá iín ezzone duizone zane de noó duwa. Dima cánik lor horaiyé. Disemboror 20 tarík keloti Februarir 12 tarík fán accíl de eriya. Biyaram yar loiyóre. Dhor, dhor. Zibá dhor. Zibáre dhor en hoó. Dima cánik accíl de eriya. Hodún héinla umor ola maincóre dóñk dódde ARSOr báiyain. Héndilla 60 bosór, 70 bosór, 75 bosór, 80 bosóijja hodún maincóre tuáñra dóñk diyóre mari félodde. Dec azad goittó uiththó de tuáñra. Eé? Tuáñra dec azad goríba. 1994 lóta Allah dile Arkan bout bar azad noóille, bossá bori bori óre. Arkan bout bar azad noóille, bossá bori bori tuáñra azad gorí faribá. Bade no Allaye tuáñrare gom gorí kamiyab goráibo. Allaye tuáñrare gom gorí kamiyab goráibo. Aró héndilla burá tura asé né soó. Héçe héndilla beci boc fori giyói de, ziíne lori nofaredde. Añár góror gín soó, añár góror gínte 75 bosór en hoódde óile, añár bafottú 77 bosór ór gai falla. Bolke aró 2 bosór bec ói falla. Héndilla aró bout górot táibo. Híinoré tuai soó. Tuaite aiyóre dóñk do. ARSOr báiyain hon hoçé asó. Eçé asó de óile mui eçé asóm, moré dóñk do bái. Toré en goijjúm, on goijjúm, en hoó bái. Baade néçe kemor mazé aró endilla tuáñrare saport nogoré de manúic ókkol asé. Hítarare tuai feçaiyóre, ítarar maa baf ókkol eçe asé de hítarare baijjai taijjai uzu gorí do. Hítarattú hoicca toicca báiyain táiyain táile híinoré bariyóre ar theng báñgi do. Toi ín goró, tuáñra ín goró. Allaye tuáñrare aró kamiyab goráibo. Muhammade duniyaittú fúrai giyói Februarir 12 tarikká raitor 12 baze. Duniyaittú fúrai giyói. Lekin Muhammar dhor ziyán asé, híyane yar tuáñrare dóijje. Añár mar ziyán ekkán dhor asé, añár maye ziyán dhoraiyé. Uggúa maiyafua manúic dhakiyóre tui edún fuain di feçáiyore yián goillí de ziyán dhor asé, yián tuáñrare dóijje. Tuáñra dhoóñrottí dhoóñr. Tuáñrar manúic dhoóñrottí dhoóñr zibá asé. Híyattu baró dhoóñr zibá asé. Tuáñrare lid gorédde zibá asé. Bas, dhor hínot mazé, añár maaré ziyán tuáñra dhor diíla, hínot mazé yá tuáñró dhor hín faat táiba. Deri nái. Soó, dimain no lage yá. Añár maa moriyóre, tuáñra ziíne dhoóñk diyó, añár maa moriyóre moijjé de 12 tarikká. Añár maa duniyaittú fúrai giyé de, Allah rahámot gorók. 12 tarikká. 12 din baade tuáñra dóra foijjó, 11 din, 12 dinor din. Agor pawar, maincé hoitó de age age ziín pawar gilgói. Manúic ókkole borai goittó, híin 12 bosór táito, en hoitó, yar gín 12 dinot no táke, en hoódde tuáñra 11 dinor din dóra foijjó. 24 taríkka no, tuáñra 23 taríkka dóra foijjó. Tuáñra 23 taríkka dóra foijjó. Tók de 12 bosór zaibó. 12 din uddá no za, 11 dinor din. Momma moriyóre 11 dinor din tuáñra dóra foijjó gucútiya. Deri nái. Baki yó tuáñrar héinla sóoc loiyóre zará táke, tuáñrar paador bútore dilot mazé cánti mile. Aziya kiccú háilla hoóruloti kúci zahér gorí no faidde tuáñrare. Dilot mazé kiccú cánti mile de. En gom laadde kiccú kiccú. Allah. Eçe kiccú bái ende hoódde. Añáráre hoódde guñça kemor mazé sutti goijjé buli hoiyóre ainné de. Oinno maincóre dóribolla, añár maáre zen, baforé zen dóñk diyé, aró maincóre maribó, dóribó, dóñk dibó, híinolla dhaki ainné de. Te tuáñrare héçe dóijje en hoilé dilot mazé kiccú cánti mile. Ó Allah, tui zanos de yían kuduroti, kuduroti loiyóre tui taráre ziyán, tor kudurotor mazé ziyán faisala ó, tui taráre yían gor. Bas. Amin. Bekkúne dua goró. Hítarar zoriya, ei Cáb miyar zoriya, ammá de mori giyé, tui more ar dóñk diyóre faida no óibo. Ar dóñk dibolla to óite fare, tui aiyó no faribi ar. Ailé yó tor dóil jahil zodi, tuáñrar dóil jahil zodi aró tuáñrar pathor mazé zodi táke yó, ítara dóñk di kessú gorí no faribo. Añárattú ekkán itminan asé de ki, moot honíkiye maronor zoriya no more. Kende? Moot honíkiye maronor zoriya no more. Hoyat furai giyói toi more de. Etolla añár ma duniyaittú giyói, hoyat furai giyói, añára Allar hoiyé Allah hoyat furai giyói. Lekin tui ekkán dor diyan diyós wa, ar dor dibolla nai. Ar dor dibolla nai. Ó ARSOr báiyain, tuáñrar bútore zodi endilla jahil zodi aró táke de óile, tuáñra, tuáñrar muúmikká zindigire basaibólla buliyóre, pathoré basaibólla buliyóre, tuáñra endilla jahil ín táile nelai felogói. Jahiliyote. Worna tuáñra de giyógoi de giyói, Naitamma Nacid. Tuáñra giyógoi de giyógoi, Naitamma Nacid hoódde, añára eçe uggúa nafitor maa táito de. Naitamma íba bút boniyóre asórottú mazé, moirottú óite óite, íbaye bút boniyóre bát maito góror doroza doroza. Bút ziyata. Moirottú doroza bañdí baiccót, bañc ekkán golai dibo, engorí maincór dorozar mazé. Añára dua bát dóna eddur hoibó de, bát no dile, nai, nai, bát nai, abbaró golai dibo bañc yían. Naitamma Nacid yían hoito. Te Naitamma Nacid ziba asé, íba uggúa zobin, nala ariba. Tuáñra yáttu baró tahátor sárat zaiba goi. Tuáñrattú zodi héndilla aró sóuc edde golot ham, golot manúic zodi tuáñrar foti aró asé de óile. Kiyá? Aijjó de curuwat. Age kya kya hota hai dekho. Onor duaye goru moron en hoódde, agor gín hoilam de no 12 bosór, yar gín 11 din giyé diya, momma entekal óiyore 11 dinor dina. Cáb miyar de, Cáb miyar party. 11 dinor din dóngco ói gel goi de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dua goijjó báiyain, añár maa balla, hás gorí. Aññí yó bekkúnolla dua gorí. Allaye rahámot gorouk. Allaye guná hátaré maf gorí douk, añár maa bare. Ar zedún mumin báiyain ókkol maa baf mori giyói, tará bekkúnoré. Ar dase tarár kobor azabore Allar mazé rocni gorí douk. Amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dilot mazé cánti mile.